Scendiamo, scendiamo qui, scendiamo qui, scendiamo qui Andiamo sopra la testa di questo tizio Sì, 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 sì Un lag temporaneo Ma perché è curioso? Dove è andato? No, no, ma che cazzo è andato Eh, è cura che mi ha staccato Ah, arrivò da questa Quindi che dice le parole Lo dico sempre le parole Ma inizia per l'azza Indy Ma che gatto Allora perché nelle live non le dice mai Perché devo essere fumigli Frundli Perché io bestebio Perché lui Perché deve esserci Se non c'è Mi stanno inculando Eh, porco C'è qua qualcuno Non mi stacca dalla traiettoria E non mi manda In culo al mondo Rispetto ai miei compagni di squadra Bocchino mamma Vabbè io adesso mi faccio Da solo Adesso non ce l'hai più adesso Ma io lo so Mi curo Non lo devo recuperare Ma sì, grazie Ma sì, grazie Ma sì, grazie Ma sì, grazie Certo Certo C'è kur kur Ehi andiamo a recuperare Andiamo a recuperare Carbo Ok Curlo adesso Corri senza dirvi nulla Io voglio Senza sapere che il mio compagno Non era lì Grazie prendere un attimo che sto giocando a dio berlino qui me lo fa ti rispondo ma tanto alla fenomeno non è che rincula di più ecco adesso muore curo e poi venire con me andiamo a recuperare carbo io ok lui adesso ora inutile ma se quale fatto io io con costi come la gioco più in solitario più sono le case cooperativa cazzo sì ma non devo fare di come la casa delle cazzo di non dobbiamo ammiterà usciti sto gioco di ricordo io posso mettere se fosse di posso mettere se trappole ma non me ne viva un cazzo che dove mettere sei trappoli e poi andare in giro correre sparare alla gente non star fermo in una casa aspettare che entino metti che trappole far finta di essere il filtro e mette visto fino alle mani e finisco io mandiamo il loot così si ammazzati allora ok non è dove scendiamo andiamo qui no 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 andiamo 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 Qui Cazzo a cazzi suoi si è staccato lui ma la zona era sulla mappa Vabbè a me non so full viola Dorato posso fare l'auto rianimazione Ma perché tu sempre roba dolato ogni fine di qua capo No, è un bellissimo portale che ci aspetta Nel tipo questo portale ma se tipo esplodessi io e io ritrovo portare e allora esplodi Cos'è stato a me Prima entrerci io c'entro Ma a me muori what the fuck Quello è il laboratorio Sto arrivando Curo Arrivo Carbo sei il gestore del 7 nel mio 7 Oh grazie Perché ho visto Carbo? Guardare Carbo è come morire Ma perché? Sei un pezzo di merda Ma cazzo appunto appunto Perché vado da Curo? Perché vado da Curo? Perché sei un idiota Eh Carbo la mia sfortuna Ma se non vado più da Curo Io non vado più da Curo Io non vado più da Curo Carbo dice arrivo Le doccate non dobbiamo arrivare Io non voglio più giocare con Curo Ma se non vado più da Curo Ma Curo almeno dici Ci sono dei nemici non venire qua E allora noi Ok va bene Ci andiamo fuori dei coglioni Curo non può Curo è la sociale Non parla Quelli Tipo lilli Tipo lilli Non parla Cazzo Dicicuro La prossima Dicci la frase Indy Carbo Non venite da me Ci sono Tei nemici Che mi stanno spaccando Ci sono i nemici No ma io sono Ci sono i nemici Ragazzi Ci sono i nemici Non venite Marema maiara Vaglio bello Sto smurricchio Cioè non so Vado a scendere il ventilatore Nel frattempo No che per il bordello Muori dal caldo Muori Tronzo Che cazzo era sto rumore Che cazzo era sto rumore Cosa? Aiuto Dove sei? Mi potete aiutare? No Dove sei? Wow Vado a salvarlo Perché lui Non può essere Andiamo a salvare Cosa si cazzo Sto facendo Per me si è incastrata Come il mongolo Che è Ma che cazzo Non ho parole Ma che cazzo Seriamente Se non avviene qua Curo Seriamente Sì Proviamo Ma chiudi Non so come Ma se che mi devo Assustarmi Ma non mi faccio Spostare Perché lui è ciccione Perché avevo fatto così Aspetta Che io avevo fatto Tipo così E però me ero bloccato E comunque schifo Andiamo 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 Vai Piazziamoci qua Ok Wow Quella colonna Che in zona Dai che bene Adesso No dove va Ehi Ehi Ma Carbo Lo seguiamo Ok Ancuno Al mondo Siamo a morire Moriamo bene C'è Gio Ho avvertito Scherda Ma Aia Granate Del cazzo Ah Cazzo Stanno Scazzo Come Nate Quindi Come Fai Ma Cazzo Ma Da tutte le Parti C'è Una squadra Davanti Una squadra Dietro Una squadra Da sinistra Sopra Carbo Mi arrivo Dalle Fottute Guarda che Entro Ci sente Via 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 Ah porco E' successo Alla fine però abbiamo fatto noi da fine degli ebrai bruciati Allora Non dovevamo seguire Carbo Eh Se abbiamo Carbo Non ci vuoi Imitare Non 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 Facchetto E vai Vediamo Cosa Troviamo Magari Cittare D'acqua Caina Minchia Ho trovato Ho trovato La leggendale Che c'era Adesso Bordello Pochissimo Proprio Poco Ma Hai presente Poco Poco Ecco Frega Cazzo Nessuno Tranquillo Poco Poco Pocchino Poco Ok Scendiamo Dato Che cure Quello Forte Il mio Punto Il Tuo Punto Il Punto Forte Di Carbo Il Posto No Che Cazzo Mi Oddio Quattacette Cazzo Non c'è La scelta Di Carbo E Le Scelte Te Abbiamo Scelto Il Posto Sbagliato Eh Sei Un Imbecille Scusami Ah Tu Aspetta Indy Vengo A salvarti Forse Più Meno Ma Cazzo Carbo Vengo A salvarti Da Manca Ma Il Tempo Però Richiede Tempo Che Fa Ok Andiamo Per i posti Che dice Indy Non andiamo Nei posti Dice Indy Non andiamo Nei posti In cui Dice Carbo Beh Soprattutto Non andiamo Nei posti Dice Cura Dice Cura Ah Nei posti Dura No Dice